Itulah wasiat yang Allah berikan kepada kamu supaya kamu bertakwa. Jadi bertobatlah orang-orang yang selama ini tidak kembali ke manhaj salaf, supaya Allah selamatkan. Sekali lagi nak katakan, tobat yang paling dituntut pada masa ini, yakni bertobat daripada mengikuti akidah Asy'ariyah ataupun sifat 20, ataupun mengikut pahaman Syafi'iyah, bukan mazhab Syafi'i, Syafi'iyah, ataupun bertaklid buta kepada Imam Syafi'i sahaja yang menolak aliran-aliran yang dikatakan selain daripada Syafi'i, terutamanya mazhab salaf. Begitu juga yang menyeleweng akidahnya dari segi sufiyah, kembalilah kepada manhaj salaf. Jadi inilah tobat yang paling dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah kalau kita kembali kepada akidah yang sebenar, semua kesilapan-kesilapan kita selama ini, mungkin selama ini kita buat syirik. Syirik dosa besar. Kita sembahyang, semasa kita sembahyang kita melakukan kesyirikan, sembahyang kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berpuasa, kita keluarkan zakat, kita naik haji, kita mengamalkan berbagai-bagai ibadah yang dituntut, tetapi selagi melakukan kesyirikan, ibadah tersebut tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, kecuali meninggalkan kesyirikan tersebut dengan kembali kepada manhaj as-sahihah. Sebab manhaj ini di segi akidah, di segi ibadah dan di segi akhlak. Jadi kembalikan manhaj kita di segi akidah kepada manhaj salaf, kembalikan manhaj kita di segi ibadah kepada manhaj salaf, kembalikan manhaj kita di segi akhlak kepada manhaj salaf. Itulah tobat yang sebenar. Ini boleh dipahami insya-Allah. Bertobat 10 kali pun, menangis, meraung, mungkin basah janggutnya, mungkin basah bajunya, tengah-tengah malam menangis, tetapi masih dicengkam oleh mazhab Asy'ari, apakah tobatnya diterima? Tidak, kerana dalam mazhab Asy'ari terdapat kesyirikan-kesyirikan, kerana di dalamnya ada mazhab Mu'tazilah, di dalamnya ada mazhab Syiah, di dalamnya ada mazhab Jahmiyah, di dalamnya ada mazhab Sufiyah, ataupun orang sekarang di dalamnya ada mazhab Ikhwaniyah, ataupun di dalamnya ada mazhab Tablighiyah, dan berbagai-bagai lagi. Jadi tobatlah daripada penyelewengan ini dan kembali kepada mazhab yang sebenar, iaitu dikatakan mazhab salafus salih. Begitu juga orang yang beribadah, yang bermazhab dengan Syafi'iyah, bukan mazhab Syafi'i. Contohnya kalau nak beribadah, sebelum ibadah mereka berniat membaca niat. Semua ibadah tidak akan dianggap sah oleh mereka ataupun tidak diterima kecuali dengan membaca niat sebelumnya. Contohnya solat, sembahyang subuh, solatnya macam mana niatnya? Usalli fardhu subhi rak'ataini adaan lillahi ta'ala, kalau sembahyang seorang. Sekarang ada ditambah lagi. Usalli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan ataupun ma'muman atau imaman lillahi ta'ala. Ini tidak ada yang dalam mazhab Syafi'i. Ini yang ada Syafi'iyah. Ya, ini satu aliran yang dinasabkan kepada Imam Syafi'i. Bertobatlah daripada aliran ni, supaya ibadah kita tidak ada bid'ah di dalamnya. Ana katakan kepada antum, sia-sia orang yang beribadah di dalamnya ada bid'ah. Jadi tobatlah daripada aliran ni. Taubat dan pengertiannya. Sebenarnya tuan-tuan, perbuatan yang berluasa di Malaysia, di Singapura yang kita nampak ataupun kita lihat dalam media yang dilakukan oleh orang Islam, mungkin mereka tidak tahu apa itu tobat, sehingga mereka tidak mau bertobat. Saya katakan tadi dalam surah Al-Furqan, orang yang mau bertobat daripada kesalahan-kesalahannya, setiap kesalahan yang dilakukan akan diubah, ditukar oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosa yang sudah dilakukan, bila ditobat, akan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala dosa tersebut kepada apa? Kepada pahala. Mencuri misalan, berdosa, tetapi bila bertobat, dosa itu akan diubah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada pahala. Semua kesalahan-kesalahan yang kita lakukan semasa kita belum bertobat, dosa-dosa tersebut akan ditukar kepada pahala.
malah pahalanya besar. Saya sudah jelaskan tadi dalam surah Al-Furqan 69 dan 70. Jadi pengertian taubat menurut cara ialah kembali kepada Allah dengan berpegang teguh kepada kewajipan yang diwajibkan kepadanya. Apa kewajipan kita? Kewajipan pertama bertobat. Apa kewajipan kita? Kewajipan kita kembali kepada Quran dan kembali kepada hadis. Kalau tak kembali kepada Quran, tak kembali kepada hadis, kita tak tahu apa itu ibadah dan apa itu maksiat. Kemudian meninggalkan larangannya atau beralih dari setiap perbuatan yang dibenci kepada yang disenangi. Begitu juga orang yang bertaubat amat beruntung kerana kembali menjalankan perintah Allah dan menjauhkan larangannya. Inilah hakikat taubat sehingga Allah memberi kejayaan dan pahala kepada siapa yang mentaati hakikat ini. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Bertaubatlah kamu sekalian wahai kaum mukminin, semoga kamu mendapat kemenangan. Nak dapat kemenangan, bertaubatlah. Apa saja, dari sekecil-kecilnya kepada sebesar-besarnya. Kadang-kadang berbohong ni jadi hobi manusia, ya, terutama kepada isteri. Kalau kita bertobat, apa yang kita lakukan, percayalah, sekali lagi anda tekankan, Allah akan ubah dosa tersebut kepada pahala. Kemudian Al-Quran menjelaskan bahawa Allah Maha Pengasih, Penyayang dan Maha Pengampun, yang sentiasa mengampunkan segala yang mahu bertobat. Bukan saja diampunkan dosa tersebut, tetapi dosa tersebut diubah kepada pahala yang besar. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul ya ibadiyalladzi asrafu ala anfusihim la tuqnitu min rahmatillah innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul 'adzabu thumma la tunsarun." Katakanlah, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas. Yang melampaui batas ni umum, yang ini membuat maksiat yang besar terutamanya. Yang melampaui batas terhadap dirinya sendiri, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan kembalilah kamu kepada Tuhanmu dan berserah dirilah kepadanya sebelum datang azab kepadamu, kemudian kamu tidak dapat ditolong lagi. Yang dikatakan tidak dapat ditolong lagi bila mati. Sebelum mati, tobat kita akan diterima. Tetapi bila dah mati, Allah tidak tolong lagi. Jadi sebelum kita menghadapi kematian, kita perlu bertobat. Tuan-tuan, ada orang mengatakan, Allah boleh terima ke tobat kita? Pagi kita buat maksiat, petang kita minta tobat, malam kita buat maksiat, pagi kita bertobat. Apakah Allah akan terima? Ada hadis Bukhari, saya tidak membawakan di sini, tapi maknanya begini. Seorang sahabat menemui Rasulullah SAW. Dia bertanya kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, aku buat maksiat, kemudian aku bertobat, apakah Allah akan terima?" Kata Rasulullah SAW, "Ya, Allah akan terima." Dia bertanya, kemudian bertanya lagi. Dia mengatakan, kemudian dia buat semula maksiat tu. Kemudian dia bertobat, apakah Allah akan terima? Kata Rasulullah SAW, "Ya, Allah akan terima." Dia nak pastikan, dia bertanya lagi kali ketiga, "Aku buat lagi ya Rasulullah, apakah Allah akan terima tobatku?" Jawapan Rasulullah SAW tuntas, habis. Kata Rasulullah SAW, "Ya, Allah tidak akan jemu menerima tobat anta selagi anta tidak jemu bertobat." Cuba lihat, Allah tidak akan jemu menerima tobat kita selagi kita tidak jemu bertobat. Jadi bertobatlah siang